Arkadaşlar evet, Şahin Bey, Miran Motors bize yardımcı oluyor sağ olsun. Kırbız Caddesi'nde bura, yurdun karşısında arkadaşlar, motorlara bakıyor. Motorla ilgili her şeye bakıyor. Tamir, tadilat, bakım, yağ, suyu, gerekli ıvır zıvır her şeyini yapıyor. Bilginiz olsun. Detaylı zaten Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Adresinizi atarım. Abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bisiklete korna ve mercekli far yapıyoruz.